Валлахи, биллахи, таллахи, Нохчийчохь цхьалли цхьа вышка дохьуна, 5G а хӀоттийна ма яц. Цхьалли цхьана вышкан чохь дохьуна, и антенна дохьуна хуьлуш долу, и чохь цхьа а йина изменение ма яц. Ле и цхьа а ягӀелча стаг ма вац, иза и вай возможность ма яц. И машинаш болх беш йолу Нохчийчохь дохьуна, дукха хан ю дац дохьуна. Уьш оха приглашать беш бу, тӀаккха Чеченнефтехимпромций болх беш ду, тхо, тӀаккха Роснефтьций болх беш ду, массаций болх беш ду. ТӀаккха и наоборот дохьуна, Дависигехь дохьуна, 5G ялар вай дац Дависигехь, хӀора районахь тухуш дохьуна, бурить еш дохьуна, скважинаш шалхьа вай нефть доккхуш дохьуна, вай дика дехар дар дац дохьуна. ТӀаккха аса чӀогӀа дехар ду халкъе, махке, махкахь бехаш болчу нахе дохьуна, поддаваться ма дайша провокацеш, са дохьуна, дуьйцуш хаза дейта бер ду дохьуна. Сан веший, йиший бераш ду дохьуна. ТӀаккха кхин хӀума со дика ду тхо боькъамаш хилла дохьуна. Вай са тхайн бераш дайа дохьуна, со ве дохьуна, тхайн гергарнаш байа дохьуна, со боькъам хилийта, со халкъ мостагӀа хилийта дохьуна. Аша дуьйцуш дерг дохьуна, бакъ хилча, вай со вац со махкахь вехаш дохьуна. Вай цара боху, хьо наоборот нах чу бийр вай, уьш контролировать боху, ма бац. Эй, суна балур бац контролировать дохьуна. Наоборот дохьуна. Адам чипирит деш долчу хӀуманна дуьхьал ву, и первый, один из первых дуьхьал хилар со ву, хӀунда аьлча Дала дохьуна, дуьнен чу кхоьллина долуш долу адам дохьуна, чипирит дохьуна, цуьнан мнение изменить дина, цуьнан видение изменить дина дохьуна, уьш контролировать деш хилийта йиш яц дохьуна, хилийта дохьуна. И ас боху дохьуна, я добровольно дохьуна, любой дохьуна, болезнь тӀе а лаьцна вала кийча ву со дац дохьуна, и ца яйта дохьуна, аккха хьайн Делаца юкъа галъяьккхина дохьуна, связь с Всевышним потерять дохьуна, и жить дальше в этой жизни дохьуна, а хӀун дуьйцу дохьуна? Это самое страшное в этой жизни дохьуна. Цундела дохьуна, абсолютно дохьуна, вай здравый мысль хила еза вай дац дохьуна, вай понимание, видение хила еза вай дац дохьуна. И шайши болтология ю дац дохьуна. Ас боху, любой дохьуна болезнь, любой дохьуна агӀо ву дохьуна. Ответственность, смерть реза ву со дац, сан аша юьйцучул вакцинация, чипировать дина дохьуна, админ хьекъал галдаьккхина, юха мнение галдаьккхина, юха уьш дохьуна, Делах кийча дӀа а даьккхина, юха хӀун яздина хьа а эцна бохуш, и хӀумаш тӀе ца лаца, ву дан кийча ву со дац дохьуна. А цундела дохьуна, и шайши болтология ю, вай хьал 3G тӀе, 4G тӀе долчу хенахь, из рак хир яй, хӀун яздина хир яй. Конечно, дохьуна, элементарно, хьан телефон юкъа гур дац дохьуна. Дохьуна, наушникаш хӀунда дина дохьуна, даима хьан кхидӀа латтор, хьан ду вай бераш чохь ду вай даима. ХӀорш ю опасно дохьуна, любой дохьуна, любой хӀума дохьуна, опасно йоцуш. Дохьуна, йоцуш ма яц, и дац, цхьа волнаш лаца лоцуш дохьуна, ши цхьана спутник тӀе йолий дохьуна, дӀа а йоьдуш, хьа а йоьдуш лелаш ма яц, и дац дохьуна. Цундела дохьуна, безвредный хӀума хир яц те дац дохьуна, пользуюсь. Ну, аша дуьйцуш долу хӀумаш дохьуна, Дагестанехь йолу митинг, Осетехь хилла дохьуна. Цхьа вазе, туьха дохьуна, вуьшка ваха туьха дохьуна, хӀинца у нас нету связи дохьуна, жалуются дац кхидӀа. Ас боху, я с удовольствием согласился бы в первую очередь дохьуна, вай республикехь 5G яйтархьама. А маса государствехь дохьуна уже 5G? 34 государства. А? 34. 34 государства 5G ю, а Китай уже 6G ю, дац кхидӀа. Вай дохьуна 4G ца яло дац, цундела вай школехь бераш хӀинца вай дохьуна дистанционно доьшуш ду, вай бераш дохьуна. Царна обучение ца ло дац кхидӀа дац дохьуна. Вай 4G хотя бы нормально болх беш хьалха вай бераш дохьуна, шайн связь дохьуна, шайн дохьуна, учителяш син дохьуна, ну, нормально хила ма еза связь йоцуш дохьуна, болх беш хир бар дац дохьуна. А цундела дохьуна, и элементарно и пуьчаш буй, и элит дуй, и ца латийнай, и ца йинай дохьуна, аша лабохуш ю дац кхидӀа. Хьо найсан хьо, цхьа жималла хьан иман дала, нохчалла и зудчуьнга, и тегге хабар дуьйцуш дохьуна. Аса хьан язйеш, тхо язйеш, аша тхуна гайтайш, и виш дохьуна, мичахь ю дац кхидӀа. Мы поощрим вас, дац кхидӀа. О, да, гойтур ю. Да, гойтур ю дохьуна, да, да, вай гойтур ю дохьуна, мичахь хилла дружба. Хьан найсан хьан дохьуна, задыхаться деш ю дохьуна. Внимание ю дохьуна, двухсторонний, дац дохьуна. ТӀаккха задыхаться ду дохьуна, нехватка кислорода хуьлу. ТӀаккха вай дохьуна больницехь обратиться де деза дохьуна, и бер больнице дала деза. Вай цунна дополнительно кислородный маска а йоьлла, тӀе дохьуна язйийша лечение цунна гӀоли йийр ю вай дац кхидӀа дохьуна. ТӀе цхьа а маслахь яккха ца деза, цхьа а ма ца деза. Если есть одышка дохьуна, значит, дохьуна или аллергия у ребёнка, или дохьуна у него двухсторонняя пневмония дац кхидӀа. Цундела бер дохьуна больнице дала деза, чекх дохьуна. Вай цунна лёгкий лечение и тадийр дац кхидӀа. А вуьшта дохьуна, важа дохьуна, вышка латайна дохьуна, 5G сразу отвоина дохьуна, одышка дохьуна, уже дохьуна, нах леш бу бохуш дохьуна, и ахь буьтуш берг пуьчаш бу, и хьуна хьайна дика йиха а буьтуш бу, ахь и оццул говза буттар бацара, хьо ботт араяьккхина ца, специально дохьуна, спровоцировать бан нах хьо араяьккхина ца хилчи, ахь и буттар бацара оццул говза. Хьо йоккха зуда ю, ахь юьйцуш йолу дохьуна политика хаа дохьуна, масийтта институт яьккхина дохьуна, стаг хила веза, или дохьуна хьуна зубрить дохьуна, текст дӀа ара дохьуна, дӀахӀоттийна хьо дийца хьан дохьуна. Валлахи, биллахи, таллахи, Нохчийчохь цхьалли цхьа вышка дохьуна, 5G а хӀоттийна ма яц, цхьалли цхьана вышкан чохь дохьуна, и антенна дохьуна хуьлуш долу, и чохь цхьа а йина изменение ма яц, ле и цхьа а ягӀелча стаг ма вац, иза и вай возможность ма яц, и хилча аса йийр ма яц.